Si tuchun ah ruah lo pi in kan AC ai rawk e. Si linhsatnak kha lumsa tuk in kan van um i hi vialte hi kan ruat thiam u ti kha nan ruah thiamnak kan hal hna. Hi biakinn hi million 13 in an rak sakmi a si. Cucu Mirang an chan ṭhat lio te hika Mirang kal hrawng vialte an rak khah lio i an sakmi si le cucu ṭhin zong cu ṭhing sinatu in biakinn an sak ah khan AC khan rak sak chih lo mu. AC an sak chih lo i kan cawk tikah khan tingli tingnga million cheu nawn dih in hi vialte hi pumh awk tlak in kan remh hnu ah khan Pathian thangṭhatnak caah khan kan rak hmanmi si. Le ka van theih ngaimi cu kan cawk ni i hika biakinn kan rak hon ah hin hika ṭhutdan hi cu thlanzahnak lawng te khat mu, thlanzahnak lawng te. Mirang zong kha an ṭhangcho kan ti ko nain an ṭhancho lo caan um ve ko. Cucun kanmah bantuk te an rak si ve caan kha um ve ko. Le kannih cu Pathian nih a kan dawt i kum hika ram kan phanh hi mi zapi ko cu kum hra in kum 20 karlak hrawng kan si. Hi chungah khi zatṭawng zong hmang lem lo te i ai khawm kho kan si tu kha Bawipa thangṭhat ding deuh kan si ti kha si a linhsat kong nemternak ca dingah cucu tlawmpal ka van chim ta mu. I tuchun hi thawngṭha chim dingah ka duhmi kai thimmi cu Korin kuat nih a ngan 8 caang 1 in caang 3nak hi a si lai. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan duh hna. Harnak an innak nih fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Mirang ai ṭialmi kha kan rel lai lo i Lai holh ai ziak lomi caah khakha takhan van rel ve ko lo te. Thlacamnak tawite kan neih ta lai. Lianngannak le sunparnak a khatmi kan Pa Pathian, nangmah nih caan ṭha nunnak na kan pek caah tuchun ni hi nangmah thangṭhat kho in nangmah biakinn thiang ah na fale kan rak chuak hna. Dawtu Pathian, a hmasa bik ah Bawipa minung zumtu kan dihlak thinlung ah nang rak a langh law na bia rak kan chim law kan Pathian nangmah tu nih na biathli rak kan ruah ko tiah na sinah zaangfah kan nawl. Na sal keinak rin ahcun Bawipa zeihmanh ka si lo, minung menmen ka si. Na sining zong ka thei thlu lo. Bawipa ka hngalh lomi lawng te a tam. Sihmanhseh dawtu Pathian, Thlarau Thiang in mi thinlung ah lungpemnak a petu na si caah kan Pathian kan sin tu ah hngalh khawhnak kan pe ko tiah na sinah zaangfah kan hal. Na sal kei zong chim khawhnak ka pe ve ko. Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Nihin ah hin na hrin ṭhan maw tiah i hal u selaw hrin ṭhan lo mi cu kan um lai ka zum lo. Sinain hrin ṭhannak kong a fiang lomi family tlawmpal cu nan um rua. Le cucu nan um ahcun hrin ṭhannak kong zong kha kan i chim hna lai i Khrihfa zumhnak kong zong kha kan i ruah hna lai ti kha kan duhnak kha kan hnu zarh zong ah khan kan chim cangmi kha si. I Bai ah tuchun ah hin ka chim duhmi cu tlangpi cun Pathian sinah lawmh chimnak kong hi si. Le Khrihfa zumtu mihrin ṭhan kan ti i biatak tein thlarau hruaimi ka si tiin thla a cam i vei ah a aukhuang ve ngaimi kan si ṭung i Bawipa sinah lawmh a chim kho lomi kan si hi zeidah Baibal nih a kan cawnpiak ning a si timi chim ka duh. Caan tampi cu Pathian sinah. Kan zumhnak hi tuahnak ah lang ding a si i kan zumhnak hi Pathian thluachuah kan hmuhmi hna, vulei thluachuah kan hmuhmi zong Bawipa sin a rami si caah Bawipa sinah chim ṭhan ding kan si nain chim lem loin khuachel ah lungthawh caan ah tlawmpal tete a chim a hmangmi Thlafate zong in seh thluachuah ka hmuh ko ṭung ka chim ne ti a hmang ve lomi zumtu tampi kan um. Le cucaah cun tuchun ah Baibal nih zeitindah a kan cawnpiak i Pathian sinah hin lawmhnak chim ding hi a kan fial maw? Zeitindah Pathian nih a kan duhnak a si ti hi chim kho ning law ti ka duh i cucaah cun hi cangtar hi ka van i thimmi a si. Biakam hlun le biakam thar sining hi van langhter ta ka duh. Caan tampi cu biakam hlun le biakam thar kan thleidan ngai. Biakam hlun cu nawlbia na kalmi si kan ti. Biakam thar cu velngeihnak kan ti. Le cucu Pathian velngeihnak in biakam thar cu Jesuh Khrih Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pek caah vel a kan neih caah khamhnak kan hmu thluachuah kan pek ti cu biatak a si a hmaan. Le asinain biakam hlun hlawt tahrat in biakam thar lawng in nun ai timmi zumtu kha Baibal nih a duh ning si hnga maw ti khi van langhter usila ti ka duh ngai. Le cucu zeicahtiah cun Biakam hlun hi kan hlawt awk a si lo i biakam thar lawng hi kan caah Baibal thiang a si ti awk kha a ṭha lo. Zeicahtiah cun a chim zong kan chim cang kha kan Pathian hi thumkomh Pathian a si i vulei serka in Pa le Fapa le Thlarau tiin rian a ṭuan i Vulei caan a dong i nang le kei kan nunnak a dih i vanram kan phanh tiang pumpak cio kan caah rian a ṭuan dingmi kan pa si. Vanram zongah zungzal a hmunmi hmun ah a lianngannak sunparnak kan hrawmtu ding a si. Cuticun van sunparnak he kan khah cio tikah vanram nuam ah amah thangṭhat ding khi kan si. Cu vialte cu Pathian ai phuannak le miphun kip sin ai phuang i a mi Israel mi hna sin ai phuang i cucun Gentile mi hna kan sin zong ai phuang i nihin ah nangmah le keimah sin zongah ai phuangmi Pathian a si. Cu bantuk Pathian a bia i a ngeitu kan si ṭung ahcun Baibal biakam hlun le biakam thar hi thleidan awk a ṭha hnga hme maw ti hi ka ruahmi si. Baibal phungchimtu zong Mirang zong an si ah an phungchim zong kan ngaih pah kho. Cucun Laimi phungchim zong kan ngaih cio, kan phungchim zong mi nih ngaih cio si. Le cu ahcun thiam tuk in biakam hlun ah le biakam thar ah tiin Pathian sin lawm chimnak cu thawhlawm peknak te kong te hna cu chim a si. Fak ngai tein thleidannak zong a um i biakam hlun chungah chim tawnmi bia zong cu biakam thar ah cun a herh lo tluk nawn i a chimmi zong kan um ve ṭheo. Le cucaah tuchun ah kan langhter khawh cu biakam hlun ah zeitindah Pathian nih ai phuan i zeitindah a sinah lawmh chim ding kan fial ti zong hi langhter u sila ti ka duh ngai. Thawhlawm peknak te hna hi chim ning law ti ka duhnak a sau ngai. Zeicahtiah thawhlawm pek kong kan chim ah hin kannih thawhlawm eitu kan si caah amah pawcawmnak kong a chim tiin a kan ruatmi kha um cu um ve seh. Le sinah tu in Thawhlawm peknak kong, Bawipa sinah lawmhchimnak kong hi Pathian bia bak a si, Baibal a si ti kha chim ka duh hmasa. Cu Pathian bia chimtu ding ah cun Pathian nih a kan thim. Le cucaah cun hi kong hi chim lo awk a si hnga hme maw ti ka ruat. Sinain chim ding ah cun khatlei kam ah minung ka si ve caah khin kai ralring ngai ve. Mi thinlung ngaih zong a chia lai i cucun thawngṭha kan chimmi zong in Pathian he kan hlatter sual hna la ti zong cu ka phang ve. Phaisa duh tuk zong kha kan si lem lo Pathian zaangfahnak hi ti ko hna sih. Pathian na kan dawt ve caah Pathian zumhnak a ngei i Pathian dawtnak a hngal cio kan si caah aho paoh kha Bawipa bochan tein vawlei nunnak a kawl hawl i lawmhnak zong chim caan ah a chim cio i cuti te cun Bawipa loin ka nung kho lo ti cio mi hna kan si tikah khin ziah hi thawngṭha hi kan chim lo ahcun thluachuah an hmuhnak lam an hngalh lo sual ahcun a ṭhat ṭung hnga lo ti kha ka ruat. Le cucu prosperity theology khati vai ah a chimmi pawl zong cu um ve hna kaw vai ah thawngṭha chimtu mu million in tangka hmumi zong um ve hna kaw kha bantuk zong in kan chim duhmi si lem lo. Cu theology cu thawhlawm na pek ahcun thluachuah vanluhnak na hmuh lai le Pathian nih na hrai liam bak a liamter lai ti kha kanmah lei hoih ah zumhnak thlaici tu ti khi a chimmi kha kan si lo. Kan nih cu Pathian bia te hi Bible nih zeitindah a chim ti tu khi Pathian biatak tu a chimmi kan si zungzal. Le cucaah cun zia hi kong chim hi a sualnak a um ṭung lai lo. Bawipa bia si ahcun chim ding rian pe a ka pek cu ti kha chim ka timhnak a si. Le thawhlawm peknak kong te hna siloah biakam hlun i nawlbia timi kha a tam bik cu Genesis ah van a thok i Exodus ah van kal le Exodus cu Israel mi hna Israel mi hna salian tannak chungin Egypt sal an tannak chung an luatnak si le Moses nih a hruai hna le cucu nawlbia cu ai thok tak i nawlbia zong cu Moses nih a lak tak i cuticun Judah nawlbia kha biakam hlun cu a khah in a khat taktak. Cucu zeitindah Pathian nih a ruah hnga ti hi ruah awk cu a si tiah ka ruah. Le hi thawhlawm peknak kong zong hi micheu nih cun Moses nawlbia a si ko i biakam thar velngeihnak chan kan phanh hnu ahcun kan chim ti awk a si lo ti tluk nawn in a chimmi cu an um ve. Mu khakha le si ahcun cucu ding cun kan ruat ve hnga maw ti cu van ruat selaw kanmah cio lung Pathian nih thlarau thiang in lung i thlehfiannak a kan pek ning hawih in theih i zuam te ko selaw a taktak lo ahcun Exodus kong kha a ngaingai lo ahcun Moses law kong kha kan chim tikah Moses nih Moses a chuah hi Jesuh a chuah hlan BC 1445 a chuak. Mu le khate khan Israel mi kha van hruai hna i cuticun Exodus timi kha ai thok i Exodus khan a van a thok tikah zei kan ti lai Exodus in Leviticus te hna Numbers te hna Deuteronomy te hna Tikhan a van kal i Joshua chan hong phan i Joshua cauk Kanaan ram an phanh tiang ah khan khati bantukin nawlbia cu tampi cu chim peng a si. Hitihin tiah Moses zong nih a sia Joshua te hna zong nih cucun biaknak lei rianṭuantu hna zong nih rak chimh kha a si. Cu Moses nawlbia pei si ko cu ti lawng in ti awk a ṭha hme maw ka tinak cu Abraham nih khan te Melchizedek sinah khan Jesuh chuah hlan kum 2165 khan cheuhra cheukhat kha hranchaw a hmuhmi kha a rak pek ko. A tawinak in kal lai khua zong a lin pah le tawiter kan zuam la mu. Cucun Jacob zong nih khan BC 2006 ah khan cheuhra cheukhat cu ka ngeihmi paoh cu ka pek lai tiah Genesis ngan 28 a hme 22 ah khan biakamnak a rak tuah ve ko. Moses nawlbia cu kum thong hrimhrim si hnu lawngah dawhawh hitin ai ṭial ko cu. Le cucaah cun Pathian sin i lawmhnak a hngalmi nih cun hitihin ruat a si ṭha ko rua ka ti. Abraham si zongah Jacob si zongah Pathian sinah hin chawpek hi a rak ṭha ko, cheuhra cheukhat pek hna hi a rak ṭha ko an ti ko ti khi hngalh awk dingah kan fian awkah a si ko rua tiah ka ruah. Cucun a reng pek ah biakam hlun i cheuhra cheukhat pek kan timi hi zeidah si tiah cun Biaknak rianṭuantu Levi pawl, Levi mi pawl, kanmah bantuk tuchan in kan chim cu kanmah bantuk pastor pawl hna caah khi hlawh ram nei kho lomi pawl caah cheuhra cheukhat hna rak pek a si lawng si loin temple zohkhenhnak ca dingah cheuhra cheukhat an pek i Judah puai in tuah tikah chawn pek i cucun sifak santlai lo le unfortunate timi mi vanchia mi van nei lo vawlei ah thluachuah hmu ve lomi tampi mi harsa hna ca zongah an rak pek tikah khin cheu 20 in cheu 30 khan khi 20 to 30% khi vei ah thawhlawm an pek. Le cucaah cun cheuhra cheukhat kan rak timi khi khi lawng khan rak pe lo. Cheuhra cheu hnih in cheuhra cheu thum karlak hi an rak pek. Le kha bantukin thil a can tikah a si kun ah vei ah Kannih nih hin zeitin in dah kan ruah ve ne lai? Biakam thar ah kai ṭhial colh lai. Biakam hlun ah thawhlawm an rak pekmi hi aw Levi mi caah biaknak rianṭuantu zeipaoh ah biaknak rianṭuantu kha herh peng a si tikah Pathian thimmi hna Aaron le a fale vialte hna cithlah hna te ko seh kha vialte kha an cawm hna te ko si kha kha thawhlawm an ei te ko si cucun an temple Jerusalem temple hna cun an theih bantuk in a rawk hlan ahcun Jerusalem temple lawnglawng in Pathian biak khawh a si an ti i sal an tannak hmun zong in zeitluk in a va hlat zong ah Jerusalem temple lei ah cun Pathian cu an bia. Cu temple pi cu zohkhenhnak ca dingah asiloah synagogue an sakmi vialte zohkhenhnak ca dingah thawhlawm an pek. Cucun sifak santlai lo caah cun thawhlawm pek si. I zohkhenhnak mi harsa caah asiloah social caah ti ko seh. Minung hawi caah thawhlawm pek si. A si kun ahcun biakam thar ahcun ai lo ko lo maw? Biakinn kan nei, pastor na kan neih hna, rianṭuantu staff hna kan nei, kan cha sin kan chim ahcun pastor pali, staff dihlak, full time paruk, cucun part time he cun pariat, staff pariat bak ah hin rianṭuantu kan um. Le kha bantukin thawhlawm nan van pek tikah pastor na kan zoh ahcun pek ca har taktak la. Pastor kha zei kan ti lai khi minung kan si ve caah cucun staff zong kha na kan zoh cun a zeitin hme nan ti hnga. Sihmanhsehlaw hi biakam thar ahcun zeidah si ti cun Pathian nih Khrihfabu a timi kha building hi si loin nanmah congregation kanmah dihlak kha zumtu dihlak hmunkhat i a ummi assembly call out people Pathian aumi kha Khrihfabu kan si. Pathian aumi kan si. Pathian thangṭhat a hau i cu thangṭhatnak inn cu tuchun bantuk i aircon hna rawk tikah hei ti ko seh, online in kan thlak lo tha ko, kan aircon a rawk le kan phuan ko lai mu. Ziah kanmah Pathian he kan a pehtlaihnak biakinn thiang i Pathian he kan a hawikomhnak biakinn thiang ah nunnak kan hrawmṭinak fanu fapa vialte hmunkhat te thazaang kan lakṭinak caah chawng-ah chawva suimun cu kan hman taktak ko. Kan herhmi tam tuk. Le cucaah thawhlawm peknak te hna mission rian ṭuan a hau rih. Kannih cu Jesuh Khrih nih van le vawlei ah nawlngeihnak pek ka si cang. Va kal u, miphun vialte sinah thawngṭha chim u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah fialmi kan si caah cu rian ṭuan ding kan nei fawn. Sifak santlai lo bawm cu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si fawn. Le kanmah ca lawngah nun ding kha zumtu kan caah a si fawn lo tikah zeihme biakam hlun i an kalpimi le biakam thar i kan kalpimi hi khoika zawn ah dah ai dannak a um timi kha van chim ka duh. Kei cu hi biakinn a neitu le Khrihfabu a neitu cu kan Pathian a si. Cucu Pa le Fapa le Thiang Thlarau in ai phuangmi kan Pathian a si caah vulei serka in vulei caan dong tiang van le vulei dong tiang a ngeitu zeizong te ngeitu kan Pathian a si caah hin tuchun ah hin Zeihme dannak a um? Zeidah dannak a um? Moses nawlbia si le nawlbia cu khamnak a si lo tiah kan vai ah hei ti in cawnpiaknak cu a hmaanmi si hmanhsehlaw kha chungah khan Bawipa sin i lawmchim, Bawipa sinah pek, Bawipa sin i kan nunnak dihlak he kan chawva suingun suingun dihlak he i pek hi Pathian nih zeitin hme ruah hnga ti khi ka ruat. Le hi ah hin Biakam Thar ah cun zeitindah a van si tiah cun kan theih bantuk hin Mathai 23 caang 20 le caang thumnak ah khan hi ti hin Jesuh Khrih nih phungbia cawnpiaktu hna nawlbia ṭan taktakmi Judah nawlbia bak kha ai nunpi ai thi hnawhmi puan bak in ai puakmi zei kan ti lai vei ah bek te bai kan huam ngai te bek bak in Judah nawlbia ai baimi pawl phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi pawl kha Jesuh Khrih nih zeitindah rak ti hna nan ca ngaihchiat a va si dah midepde hna tihang ṭamnak pu ṭinain te hna hamhuai te hna ai thing te hna hmanh kha cheuhra cheukhat Pathian sinah nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a timi dinnak le mi zaangfahnak le zumh tlakmi sinak hna cu zeihmanh ah nan rel ṭung lo. Hi hna hi pei nan tuah awk a si cu a ti. Kha mu. Nawlbia nih biapi tuk a chiahmi Jesuh Khrih cun dinnak, mi zaangfah thiamnak, zumh awk tlakmi sinak cu amah Pathian dinnak, amah zumh awk tlakmi sinak, cucun mi zaangfahnak, dawtnak a ngeimi, vel a ngeimi Khrih nih kannih kha a kan nunternak a si. Kannih ve zong nih Khrih thawngin kan neihnak cu a si. Cu ahcun zeitindah ti hi cheuhra cheukhat cu an pek tuk hringhran cu hna pawl nih Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu nih an pek tuk Jesuh nih cu a hmuh. Hi hna cheuhra cheukhat cu nan pek a si nain nan ṭan lomi cu Pathian dinnak, Pathian sin rami dinnak te hna, zaangfahnak te hna, zumh awk tlakmi sinak te hna nan ṭanh ṭung lo. Nan ṭanhmi cu cheuhra cheukhat pe nan ṭanh ko hi a van ti. Cu vial cun Jesuh Khrih cawnpiaknak hi tong salaw cheuhra cheukhat pawl kong cu ei a kal cang. Kawl holh kan cu cun tua bi kan ti hnga mu. Chim awk um ti lo ek cang kan ti hnga. Asinain a van timi cu A dang zong kha daithlanh hlei lo in a ti. Mu? A dang zong kha daithlanh hlei lo in Mirang holh in cun without neglecting the former timi kha a hmasa i cheuhra cheukhat peknak kong kha daithlanh lo in ti a hnu deuh i kan van chimmi dinnak te hna nan ṭanh awk a si timi kha a van chimmi si. Le cucaah hika zawn ah hin Biakam Thar chungah Jesuh Khrih nih cheuhra cheukhat kong a chim lo ti kan chim tawnmi khi hi hi hme cu Pathian bia si cu a dang zong kha timi cu cheuhra cheukhat pei si cu. Silo ma? A dang zong kha hi ti cheuhra cheukhat daithlan loin dinnak felnak ṭhatnak he nan practice awk pei si cu timi ka si la. Khrihfa nun in pe nan nun awk si cu ti khan ka si caw. Tu chun ah tutan ah atu bantukin zumtu kan ti ṭung nain mi tampi nih ka hrin ṭhan tiah hrin ṭhannak kong he chim kan thiam tuk i tuchan le bang ah a kenkip in kan vir i kan chim i Bible leng deuh hmanh tampi kan chim men lai aw. Thin a phannak tampi a um mu. Le Bible nih zeitindah ti timi tu a khan um si law ka phan cemmi cu keimah zong nih Bible si lo ning ka chim lai ti ka phang fawn. Mu. Le zeitindah si tiah cun hika zawn ah Biakam Thar ah cun Jesuh nih khan Biakam Hlun i rak chim lengmang mi nawlbia zei he khan a tompi in biakam thar ah khan a chia taktak lo. Sinain biakam thar cu Jesuh Khrih nih velngeihnak, dawtnak, Pathian fapa sinak in a van kan langhter a kan chimhmi si. Kannih caah cun zeidah a si deuh tiah cun vai ah se Mathai ngan panga cang 17 le cang 20nak tu hin ka van ṭhial lai mu. A karlak ka chim duhmi pawl kha ka van kaltak lai. Hi ti na ti sau nawn pin ka van chim hman lai. Moses nawlbia hna le profet cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awkah ka ra. Zeitindah an cawnpiaknak cu tlinter lai timi kha Jesuh Khrih nih cun a chimmi kha mu kan ruah awk cu si. Mah hihi philh hlah u. Van le vulei an hmun chung paohpaoh cu phungbia he a deh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh, a rawk lai lo. Nawlbia rawk lai lo ti cu nawlbia ṭha lo ti si lo cu. Nawlbia nih cun kan sual, kan palhnak, kan thiam lonak a kan cawnpiak cu mu. Cucaah cun ahohmanh nih nawlbia lak i a hme bik te hmanh kha zul loin a um i midang zong cu bantukin a cawnpiak hna ahcun cu pa cu vancung pennak chungah a hme bik a si lai. Nawlbia kong ah cucun a van chim. Cu nawlbia kha zul i midang zong kha cu bantukin a cawnpiakmi hna cu vancung pennak ah mingan a si lai a ti. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo. A kan fialmi cu Farasi mi pawl phungbia cawnpiaktu saya tenak bakin nan fel deuh a hau ti si. Annih nawlbia zul khitkhet mi an si le anmah nawlbia cu dinfelnak kan timi kha an dingfel tuk ti ding kha an si. Sinain anmah nih cun kanmah nih kan ti hna nak dingfel deuh ah an ruah fawn. Tuchan zumtu Biakam Thar chan tiin la ko sih ahcun mah le mah dingfel i ruah cu sual bak dawh si cu. Minung cu misual kan si dih ti kha sin is universal kan timi kha si cu. Aho paoh kan sual dih, ka pal dih. Keimah hi ka pal a ti peng khomi dawh miding mi ṭha an si cu. Zeicahtiah cun ka pal, keimah santlai lo a si ti khomi cu Pathian nih, Jesuh nih, Thlarau nih a chimmi hna thinlung a rami si. Pathian chimmi kan neih lo ahcun te zeitik hmanh keimah ka pal kan ti kho lai lo. A dingmi lakah khan nang nu nakin keimah ka ding deuh, nang pa nakin keimah ka ding deuh, keimah mi ṭha ka si ti dong lo in kan chim lai cu. Sinain Jesuh Khrih nih hika zawn ah a langhtermi cu nawlbia kong kha zeitindah kan zulh awk ti kha langhter i nawlbia zong cu Baikam hlun chungah ca um i tuah lo dingmi cu kan tuah lo ding, tuah dingmi cu kan tuah ding si. Kan si khawhnak, kan nunpi khawhnak ding ahcun Biakam Thar ah Jesuh Khrih nun lo nih cun kan tuah kho lo kha kha. Jesuh Khrih na tlinternak cu Jesuh Khrih nih khan a nun a kan hrawm hi si. Cucu Matthai 22 caang 40, caang 30 le caang 4 ah, caang 30 le caang 7, 40 ah nawlbia ngan timi a kan chimh. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na nun dihlak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si a ti. Hika zawn ah hin Marka chungah khan cun na thazaang dihlak timi kha a um chih le pali se ka hin cun Mathai ah cun pathum lawng a si ti kha van hngal lo mu. Marka cauk a relmi nih ah pastor pa nih a chimmi kha pal pathum lawng a chim nan ti sual la ti dawh ka chim bia si cu. Mathai ning ka chim ti kha ka langhter. La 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 thiam lo na pal nan ti sung la ka ruah thiam tha mu. Le cu cu zeitindah van ti ṭhan? A hung changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. Na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih a ti. Pathian dawt, innpa dawt, innpa cu mi hawikom midang kha dawt si. Tuchun ah ruat selaw Pathian nih zeitluk in dah kan dawt? Pathian kan dawt kan ti cun kanmah nih khan kan dawt khawhmi si lo le amah nih a kan dawt hmasa caah a fapa ngeihchun te a kan pek caah khan cucu kannih zong nih Pathian dawtnak kan theih hnuah Pathian kha dawtnak kan nei ve khi si. A kan dawtu cu Pathian a si hmasa. Le cucaah cun nawlbia nawlbia kan timi le profet hna chimmi vialte hi cu dawtnak nawlbia Pathian dawt le hawikom innpa dawtnak ah khan ai khum dih. A tlau ti lo, a kal dih ti lo. Judah nawlbia vialte a tlinternak cu Pathian dawtnak ah khan si. Nihin ni ah hin dawtnak kan neih cun te mi nih khan dawtnak kan neih hnu mi cungah thinhan har ngai cu. Dawtnak ngei lo e mah bak van a ti ahcun mi nih van ti men ah ca hlir bak i hlir si cu. Satan kha ai hlok cu kanmah ah khan. Le cucaah cu kan nunnak cio ruat ti selaw zeitindah Pathian kan daw maw? Pathian na ka dawt ti a hngalmi kan si maw? Cu dawtnak a hngalmi Pathian dawtnak a tem vemi kan si. Innpa chakthlang cungah cu dawtnak in dawtnak a ngei i hawi le kom midang cungah chungtel dangdang sinah dawtnak a ngeitu kan si ahcun Judah mi pawl nih heh tiah vanram kainak khamnak ca ding i zul an rak a tim pekmi nawlbia vialte dawh voi le khat te Khrih dawtnak nih cun a tlinter viar cu. Cucu dawh nihin ah zumtu hna Pathian ah kan dawt i kan van ṭhatnak bik si cu. Biakawmnak ah ka van kal lai. Cheuhra cheukhat kong ah hin kei cu buai ding ah hin ka rel lo. Pathian nih cun a fapa ngeihchun te hmanh a kan pek caah khan a si. Kan caah har bikmi thihnak a tuar. Misual kan sinak in a kan khamh i a luatmi kan si. Cucu pei revival kip ah kan cawn i mu program kan nei i cawnpiaknak kan tuah kip ah kan cawnmi si cu. Cucu kan nunpi taktak cu Pathian dawtnak vel kan nunnak a nun ahcun nawlbia vialte a tlintu zeitindah kan nun lai tiah kan timi vialte a tlingtu kan si. Kanmah ṭhawnnak si maw si hlah, Pathian ṭhawnnak si, Khrih ṭhawnnak si, Thlarau Thiang nih ṭhawnnak a kan peknak kan si. Cu Khrih thinlung, Thlarau thinlung cu kan neih ahcun mi nih cucu khakha timi zong cu minung kan si caah thinhan lo cu mihrut kan si sual la mu. Van hang phot ta ko salai han thai lo ka si. Si lo ba? Mihrut cu thinhang an thiam lo ti si cu le khakha thinhan thiam lo kha cu ṭha ve lo. Mifim ah van a ruat ta ko si. Sinain mihrut ah van a can a herhnak tu cu thinhan awk hngal lo kha si ko. Thinhan awk kan hngalh lonak ding a ruang cu Khrih kha kan nunnak a um caah khan si. Cucu do Paul nih khan Efesa ngan pahnih ah biatak te a aupimi kha si cu. Khrih nih a ngeimi thinlung put kha nan thinlung siseh a timi kha Khrih thinlung kan neimi kha kan nunnak ah hin nung selaw a timi kha a si cu. A si kun ahcun ruat u sih. Cheuhra cheukhat kan ti tawn i cheuhra cheukhat pek hi lung a pem lomi kan um i a pe lo bakmi kha kan um. Khuachel ah pek lo cu ṭha lo Pathian kha kan hei ṭih pah ṭung i vai ah hei pek lo cu ṭha la lo tiah khan tlawmpal a pek a hmangmi kan um. Zeicahtiah thlafate pek loin Thawhlawm cazin ka zoh lo minung kan sining si ka chim deuhmi mu thawhlawm CBMC thawhlawm cazin a zoh le tin kan pastor nih a ti rua tin nan ruah sual la thawhlawm cazin zoh he vai ah tukforhnak hna sela ti le ka ti le ka hrial ve cu ka duh lo cu mu nan thawhlawm pekmi hngal khi kai tim lo Bawipa nih a hngalh Bawipa nih na pek ahcun ai lawm lai a hngalh ko. Cucaah cun minung hawi le minung hawi cu bantuk na si kan na ti ahcun Judah nawlbia Moses nawlbia pei a zulmi kan si lai cu. Judah nawlbia zulmi kan si lo, velngeihnak in, Pathian dawtnak in Khrihfabu a kalmi kan si. Ka chim duhmi cu Pathian nih hi tiang thluachuah kan pek. Kan hnu cu voi hnih te kheng te Kawl in vai ah Khumi Church le vai ah Myanmar Christian Church Khumi khi Paletwa peng deuh an si. Myanmar Christian Church ai pumi cu Mindat peng deuh an si. Voi hnih thawngṭha ka chim. Kawl holh cu ka thiam lo le kai harh ngai. Sinain thiam lo kha a poi ah ka chia lo, ka holh si lo cu teh Lai holh pei ka thiam ve ko cu ka ti. Sinain mi nih kan chimel mi an thei kha biapi ah ka chiah. Bible kha kan rel. Mu. Cu ahcun khumi chat kong hna zong ka van tel kha mu kan kan chat zei lo ah million pakhat reng lo in biakinn an cawk. Member 104 si. Family 24 an si. Upa adult 50 hrawng an si. Ka thinlung in zeitin hme pek khawh la ti khi ka ruat bak ko. Cawk ding ah an qualify. Biakinn luhnak kan tuah. Anmah zong nih ka chim ka chim ciami hna si pah ko. Ka khuaruah an har. Sihmanhsehlaw hi bantukin biakinn zong ralṭha tak a cawk ngammi cu Pathian kanmah um tiah ti khomi zumtu nan si ti kha ka ti bak hna. Nihin ni ah Pathian hi kanmah sinah ṭang kanmah sinah um a timi nih cun zei paoh pek ngam ding a si. Jesuh Khrih Pathian Fapa ngeihchun pe dihlak in a kan petu a si cu. Kan caah har bikmi thihnak pe a tuartu kan Pathian a si cu ti kha a hngalmi caah cun vulei nunnak kong ah hin lungre theih awk zong a si tuk lo dakaw. Le cu caah cun ka van chim duhmi cu hi tluk in Pathian nih thluachuah kan pek lio ah lawmhnak chim lo um hi damnak a hmumi thinghmui pahra lakah pakhat lawng nih lawmhnak a va chim i a dang pakua nih teh a timi he ai lo ko hnga lo maw ka ti. Kha lio kha Jesuh Khrih kha Judah le Samaria le Galilee mu Israel ram khi a thlanglei ah Judah, a karlak ah Samaria, a chak bik kha Galilee a si. Galilee le Samaria karlak ah Jesuh Khrih kha thawngṭha chim in a au cuahmah lio caan ah thinghmui hma pahra nih an fu i damnak a pek hna. Pakhat nih a kir i Jesuh sinah lawmhnak a chim. A dang pakua te an dam ve lo maw a ti. Maw? Hi lio ah hin Samaria mi cu vei ah Judah mi nih nehsawhmi an si le Galilee ram kal an duh tikah khaka khan in kal bal lo. Jordan tiva ral ni chuah lei in kal tawn. An nautatmi hna miphun an si. Cu i lawmhnak a chimmi cu Jesuh Khrih nih hi Samaria mipa lawng nih hin maw lawmhnak a chim a ti. Nihin ah hin aw zumtu ai ti biatak te i kai pe ve ko ti ka ṭang ve ko ti ṭung i Bawipa cu vai ah a lung ka tlin pa ko ti ai ruatmi zong kan um ve ko ku cu. Cu lio ah cun san la tlai lo te, santlai lo te pa nih khan Pathian lung a rak ton deuhter khawh men lai cu. Thinghmui hmanh ei cio cio damnak hmu cio cio lakah to hu Samaria mi nih nautatmi pa te nih lawmhnak a chim cu. Thantlang Baptist Church ah khin a hlan ah khin vai ah zeitin in dah vai ah thawhlawm hi an ruah cio hnga ti le kum khat cu Thantlang Baptist Church i member dihlak nih khan thawhlawm an pekmi kha cazin ah an chuah chuah dih an van zo ciammam le mirum rum kan timi hna kha thawhlawm hna an rak pe ti lo. Saisi chuak lei lam ah lamthlang te ah a ummi pa ṭukṭak tete India lei ah zuar i kal tawn i paipi rai bai i thil a zuar tawnmi pa nih cutluk i Thantlang Baptist Church mi tam mi nei nung lakah tam bik a thawh. An mi an lau dih. Zeitindah a si an ti? Kha pin kha cu Na tho lo ti an phan caah khan mi nei nung deuh nih tangka zeimaw zat an pek deuh ve. Khakha cu kha bantuk peknak kha kan duh in kan tuah ve la ti khi a si fawn lo. Pek kan timi cu Pathian nih fapa ngeihchun hmanh a ka pek ahcun a ka dawt ahcun kei zong nih hin ka pek awk a si tiah lawmchim tu khi kan duhmi si kannih cu. Bawipa sinah lawmhchim tu kan duh. Mu le khakha lamkaltu a ngan 20 35 ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan zeitindah a rak ti tiah cun zeizong vialte hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh hi Paul bia si mu Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti a ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah Jesuh bia kha cati sen in ai ṭial. Lamkaltu cauk cu Luka nih a ṭialmi si. Gospel pali ah mah hi kong hi ai ṭial lo. Zeitindah gospel pali ai ṭial lo ti an ruat. Sihmanhsehlaw hihi cu oral tradition timi bia in Jesuh Khrih bia kha Jesuh Khrih a nun lio ah a nung vemi hna nih an hngalh i an chim chinmi bia a si. Tahchunhnak ah atu lio i hmunkhat ah vulei nunnak a hmangṭi kan si le pastor pa nih cu bantuk a chimmi kha tucun a si ti khi ai hma thami kha va si law va si u law ka hei thi hnu hmanh ah khin pastor pa nih cu bantuk a ti timi kha kanmah minung sinak a um ṭimi nih cun na hei chim chin khawh ve hnga. Jesuh kong ka keimah kha ka si tinak si lo no nan ka theih palh sual la. Jesuh zong cu kum 30 le kum thum vulei a nung i cawnpiaknak cu kum thum chung a tuah i tling khitkhet in a tuah i biakam thar ah hin ṭial cawk lo si an ṭialmi vial kan neih. Zeitindah kum thum tiang tiang khatluk i rian ṭuanmi cu an ṭial cawk lai? A um lo, hawl awk ṭha lo. Cu bantukin rak theihmi oral tradition ka in rak chim chinmi kha pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmnak a um deuh a rak ti. Kha thawhlawm pek hi aw a har ngai. Midang bawmh hi har ngai. Bawipa sinah lawmhnak chim har ngai. Tangka hna mu hiti bawm kuang i van san hi thawhlawm kuang i van san hi a har taktak. Zeicahdah tlaitu kan nei, kut tlaitu kan nei. Satan nih tlaih peng, thla hlah, thla hlah. Khan ah khan nangmah ca hmang deuh, na u na nau ca hmang deuh. Thawhlawm tham cu zeimaw te kha chia law khi na u na nau kha pe hna, bawm hna, harmi kha titu kan nei. Bible nih cun Biakam Thar nih hin cun zeitindah ti tiah cun Cathiang kan relmi kha u le nau hna Pathian vel nih zeitluk in dah Macedonia ram i Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan duh hna. Harnak an innak nih fakpi in a hniksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si a ti. Hihi Macedonian Macedonia ram i chachet cu Philippi te hna, Thessalon te hna, Beria te hna an si. Cu hna nih Pathian vel an cohlan i thawhlawm an rak pek tuk. Cu an pek a petu hna hi aw Judah mi nih Khrihfa simi cu an huat hna i an hrem tawnmi hna pawl khan si le Khrih zumhnak ruangah harnak a tuarmi an si. Sinain Paul nih fiang tein Korin kuat hnih a ngan pariat caang khat in caang thum ah fiang tein a chim. Harnak an innak nih fakpi in a hneksak hna. Harnak an tuar deuhdeuh. Pathian thawngṭha ruangah zumhnak ruangah hrem an tuar deuhdeuh. An zumhnak a ṭhawng deuhdeuh. Thawhlawm an pe deuhdeuh. An neih hlei khin a leng tiang khin an rak pek a si. Tuchun ah hin kan zumhmi Pathian hi biakam hlun in biakam thar ai khat ko. Israel mi nih temple an nei i kannih nih biakinn kan nei. Israel mi nih cun Levite timi rianṭuantu biaknak rianṭuantu an nei hna. Kannih nih cun biakinn rianṭuantu na kan nei ve. Sifak santlai lo an zohkhenh hna i kan zohkhenh ve hna. Jesuh Khrih nih a kan chimtami rian lehlam kan i chap i mission ṭuan u a van kan ti rih. Mission ṭuan kan hau. Zeidah kan biakmi Pathian ai khat ko i kan kal ning zong hi zei bantukin a vaidan tung tuk lo. Cucaah cun Pathian nih hin ruat a salo vulei cungah thluachuah tampi kan hmu kan ti kan pek khawhmi cu a va tlawm ngai si kaw. Pathian hi zeizong ngeitu a ngeitu taktak cu si le kannih cu hlanmi lawng kan si. A kan hlanmi chawva ngeitu Pathian si. Zakhat ah pahra hrawnghrang 10% hrawnghrang te Pathian nih kan hlan sala zeitindah kan nun lai? Atu cu zakhat ah pakua kha kan pek i pakhat te lawng kha keimah ta ti. Kannih hi a dang cum rih seh. Kan nunnak thaw i Pathian a kan hlanh. Hi kan nunnak thaw oxygen hi vai ah 80% hrawnghrang te lawng hi hong kan pe sual salaw kan nung hlei lo kan thi ṭhiamṭhiam. Minung cu Pathian vel a nungmi kan si. Pathian zohkhenhnak a nungmi si. Bawipa thluachuah in a nungmi kan si. Bawipa sinah lawmhchim hi Bawipa i lawm ve ko lai. Khrihfa kan zumhnak zongah keep and track mo a pe a yu timi khi kan pek ahcun lak ding kan nei. Lak ding kan nei ahcun pek ding kan nei ve. Minung kan sinak zong ah hin a si ve. Pekmi kan nei hna lo ahcun minung hawi na kan pe ve lo. A kan pek ve lo cu kan pe ve hoi hna lo. Minung sinak si ve. Le cucaah cu tuchun ah zeizong vialte kan caah khangtu Pathian sinah hin a thiang thlarau lamhruainak le amah thawngṭha kan zumhnak hin Pathian sinah lawmh a chimmi zumtu si ko si ti kha chim ka duh i Bawipa sinah lawmhnak a chim khomi zumtu si dingah kan sawm hna. Pathian nih thluachuah van duhnak kan pek piak seh.